El rey debe ser no solo el más fuerte, sino el más sabio, porque la fuerza sin juicio es violencia, y la sabiduría sin acción es debilidad. No basta con mandar, hay que comprender lo que se manda, sentir el peso de cada orden y responder no solo ante los hombres, sino ante Dios. Gobernar no es placer, es deber. No es honor, es carga. Es mirar un reino entero y saber que todo, desde el campesino hasta el obispo, respira bajo tu sombra. El trono no es un pedestal de gloria, es un asiento de fuego. Quien se siente en él, arde. Arde en dudas, en decisiones, en soledad. Por eso el rey debe prepararse, no para la victoria, sino para el sacrificio. Mandar no es gritar, es sostener, es callar cuando conviene, ceder cuando es justo, castigar cuando es necesario. Cada decreto debe ser como una espada, afilado, justo y sin odio. Prefiero ser temido por mi justicia que amado por mi debilidad. El amor ciego corrompe, la justicia firme educa. El pueblo puede resistirse al poder, pero nunca a la rectitud. Un rey débil crea traidores. Uno justo crea orden. La ley no nace de la voz del soberano, sino de su ejemplo. Si yo no cumplo, ¿quién cumplirá? Si yo no me someto a la ley no sirve. Por eso el primer súbdito debe ser el rey mismo. No hay imperio sin disciplina, y no hay disciplina sin claridad. El que no sabe a quién sirve, desobedece. El que no entiende para qué lucha, traiciona. El ejército, el clero, los jueces, los escribas, todos deben ver en el rey un pilar, no una sombra. La autoridad sin forma es miedo, con forma es respeto. Mando porque obedezco, exijo porque cumplo, y si caigo, que sea por ser recto, no por ser débil. Mi autoridad no nace de la sangre, sino del servicio. El linaje es el inicio, no el derecho. Nadie merece el trono por nacer. Se lo gana por obra, por temple, por visión. Un gran nombre sin grandes actos es un estandarte vacío. Sirvo para mandar y mando sirviendo. Y quien quiere la corona sin el yugo, no es rey, es tirano. Un reino sin ley es un cuerpo sin esqueleto. Puede moverse, pero está condenado a derrumbarse. La ley no puede depender del humor, ni del favor, ni del oro. La ley debe ser clara, constante y superior a todos, incluso al rey. Por eso codifico, ordeno, unifico, no para dominar, sino para proteger. El noble debe temer a la ley, el campesino debe confiar en ella, porque sin ley el campo se quema y la ciudad se pudre. El respeto no se mendiga, se siembra. No hay paz si el pueblo duda del rey. No hay obediencia si el trono es voluble. Por eso no hablo más de lo necesario. No prometo lo que no puedo cumplir y no perdono lo que desordena el equilibrio. El perdón sin límite es debilidad. El castigo sin justicia es barbarie. Yo camino entre ambos. Cada decisión debe sopesarse como el herrero sopesa el hierro antes de golpearlo. Un gobernante que no se instruye guía a su pueblo con los ojos vendados. Por eso estudio, escucho, pregunto. La ignorancia en el trono es más peligrosa que la guerra en la frontera. Un rey que no piensa, gobierna por miedo, y el miedo es rápido pero frágil. Yo prefiero la lentitud de la sabiduría a la velocidad de la brutalidad. El poder no debe ser cómodo. Si el trono me da placer, algo estoy haciendo mal, porque reinar debe doler. Duele ver la injusticia, duele castigar, duele decidir qué vida vale y cuál se pierde. Pero el que no está dispuesto a sufrir, no está preparado para mandar. El poder que no sangra, se pudre.
Reinar sin deber es reinar en ruinas. He visto reinos caer por exceso de orgullo. He visto pueblos levantarse por una simple decisión justa. El verdadero poder no se impone, se gana. No se grita, se muestra. El pueblo sabe cuando el rey lo sirve, y cuando lo sirve, lo sigue. Por eso no temo al enemigo exterior, sino al caos interior. El desorden no empieza con lanzas, sino con mentiras, con promesas que no se cumplen, con privilegios que no se merecen, con castigos que no se entienden. La paz no es el silencio, es el orden, y el orden nace del ejemplo del rey. Cada gesto que hago es una ley no escrita. Si falto, el reino aprende a faltar. Si cedo a la corrupción, la corte se corrompe. Si miento, el pueblo aprende a mentir. El rey no tiene vida privada. Su sombra llega hasta las cocinas. Por eso prefiero la vigilancia eterna a la comodidad pasajera. Gobernar es contener, no explotar. Es prever, no improvisar. Es preparar a otros para seguir mandando cuando uno ya no esté. Un buen rey piensa más en su ausencia que en su presencia, porque el mejor mandato es el que sobrevive a la muerte del rey. Y cuando ese día llegue, quiero dejar leyes, no estatuas. Quiero dejar orden, no gritos de guerra. Quiero que digan: aquí reinó un hombre justo, no, aquí mandó un hombre temido. Porque el poder más duradero no es el que se impone, sino el que deja estructura. Sin la fe, el imperio es barro. Puede tomar forma, pero se deshace con la primera lluvia. Por eso creo, por eso me inclino, por eso obedezco. Porque todo lo que construyo sin Dios cae, y lo poco que levanto con Él permanece. No busco imponer el cristianismo por la espada, sino por el ejemplo y la ley. La conversión forzada es un alma cerrada. Prefiero un corazón que escucha a 100 que se arrodillan por miedo. La fe verdadera no entra por la lanza, entra por el oído. El verdadero rey es siervo de Dios y pastor de su pueblo. No soy más que eso, un servidor entre servidores. Si me arrodillo, es para recordar que por encima de mi poder hay un poder eterno. Si mando, es porque primero me someto. La ley de Dios debe ser espejo de la ley del hombre. Si la ley humana no refleja justicia divina, es artificio, no guía. Por eso promuevo la caridad, la templanza, el perdón, pero también el orden, la vigilancia y la obediencia. Todo está unido, todo tiene raíz en lo alto. La oración del rey debe ser más larga que sus discursos, porque antes de gobernar hombres, debo gobernar mi alma. La gloria no me protege, mi oro no me defiende del juicio. Solo la fe, solo el arrepentimiento, solo la gracia. Quien olvida a Dios, se olvida de sí mismo. Sin Él pierdo sentido, pierdo norte, pierdo honor. No quiero ser recordado como un rey fuerte, sino como un creyente firme. La fuerza termina en el cuerpo, la fe empieza donde el cuerpo se rinde. La cruz precede al estandarte, el espíritu a la espada. Antes de conquistar hay que orar. Antes de levantar muros hay que inclinar la frente. Mi ejército avanza cuando mi alma está en paz. Si marcho sin Dios, estoy perdido, aunque gane. He castigado herejías, sí, pero también he corregido errores dentro de la iglesia, porque un obispo corrupto daña más que un enemigo armado. Los que visten sotana y olvidan la humildad no sirven a Cristo, se sirven de su nombre. Cristo es Rey de Reyes, yo solo reino mientras Él lo permita. Y cuando me retire, no quiero dejar templos vacíos, ni ritos sin alma. Quiero que se siga rezando, quiero que la liturgia sea entendida, quiero que Dios siga siendo el centro. La iglesia es madre, no sierva del rey. No debo dominarla, debo protegerla. Y cuando ella cae en error, debo corregirla, pero nunca usarla para engrandecerme. Si el altar se convierte en trono, hemos perdido a Dios y ganado al ídolo.
La escritura divina es alimento del alma, y el pueblo debe comer. Por eso mando traducir, copiar, corregir. No quiero falsedades en los salmos, ni confusión en los evangelios. La verdad debe ser clara, limpia, exacta. La paz verdadera solo vendrá cuando cada espada haya sido tocada por la palabra de Dios, porque la violencia sin guía es ciega. Pero cuando el acero se somete al espíritu, puede construir en lugar de destruir. Por eso bendigo antes de pelear. Reinar sin Dios es caminar sobre hielo fino. Cada paso es un riesgo hacia el abismo. Mi escudo es la oración. Mi guía es la escritura. Sin ellas no soy rey, soy sombra. Y cuando llegue mi fin, no quiero coros de adulación. Quiero oraciones. No quiero mármol dorado, quiero silencio y salmos. Que me recuerden no por mis victorias, sino por mi fe. No por mi poder, sino por mi obediencia. Donde no hay letras, hay tinieblas. La ignorancia no es neutra, es enemiga del orden. Por eso educo, no para adornar a los sabios, sino para iluminar a los pueblos. Cada niño que aprende a leer es una muralla contra la decadencia. Cada maestro es un centinela y cada libro una espada sin sangre. No basta con rezar, hay que entender lo que se reza. Un clérigo que no comprende lo que lee es una campana hueca. Suena, pero no dice nada. Por eso he ordenado que se enseñe, que se estudie, que se copie. El monasterio no debe ser un refugio de ignorantes, sino un taller de sabiduría. En cada obispado debe haber una escuela. Allí se debe enseñar a leer, a escribir, a pensar. No por vanidad, sino por deber. Un pueblo instruido es un pueblo difícil de engañar, y el que no puede ser engañado tampoco puede ser esclavizado. Los libros son fortalezas. Los copistas son guerreros del espíritu. Cuando protegemos un manuscrito, protegemos 1000 almas. Por eso he reunido sabios, clérigos, gramáticos, escribas. Porque sé que un imperio puede caer por las armas, pero también por el olvido. La cultura no es lujo, es cimiento. Un reino sin memoria no se sostiene. Por eso recojo lo antiguo, lo corrijo, lo conservo. He mandado revisar los textos sagrados, estandarizar la lengua, perfeccionar la copia. No quiero errores en las palabras de Dios. No quiero confusión donde debe haber claridad. Sin la fe, el imperio es barro. Puede tomar forma, pero se deshace con la primera lluvia. Por eso creo, por eso me inclino, por eso obedezco. Porque todo lo que construyo sin Dios cae, y lo poco que levanto con Él permanece. No busco imponer el cristianismo por la espada, sino por el ejemplo y la ley. La conversión forzada es un alma cerrada. Prefiero un corazón que escucha a 100 que se arrodillan por miedo. La fe verdadera no entra por la lanza, entra por el oído. El verdadero rey es siervo de Dios y pastor de su pueblo. No soy más que eso, un servidor entre servidores. Si me arrodillo, es para recordar que por encima de mi poder hay un poder eterno. Si mando, es porque primero me someto. La ley de Dios debe ser espejo de la ley del hombre. Si la ley humana no refleja justicia divina, es artificio, no guía. Por eso promuevo la caridad, la templanza, el perdón, pero también el orden, la vigilancia y la obediencia. Todo está unido, todo tiene raíz en lo alto. La oración del rey debe ser más larga que sus discursos, porque antes de gobernar hombres, debo gobernar mi alma. La gloria no me protege, mi oro no me defiende del juicio. Solo la fe, solo el arrepentimiento, solo la gracia. Quien olvida a Dios, se olvida de sí mismo. Sin Él pierdo sentido, pierdo norte, pierdo honor. No quiero ser recordado como un rey fuerte, sino como un creyente firme. La fuerza termina en el cuerpo, la fe empieza donde el cuerpo se rinde. La cruz precede al estandarte, el espíritu a la espada. Antes de conquistar hay que orar. Antes de levantar muros hay que inclinar la frente.
Mi ejército avanza cuando mi alma está en paz. Si marcho sin Dios, estoy perdido, aunque gane. He castigado herejías, sí, pero también he corregido errores dentro de la iglesia, porque un obispo corrupto daña más que un enemigo armado. Los que visten sotana y olvidan la humildad no sirven a Cristo, se sirven de su nombre. Cristo es Rey de Reyes, yo solo reino mientras Él lo permita. Y cuando me retire, no quiero dejar templos vacíos, ni ritos sin alma. Quiero que se siga rezando, quiero que la liturgia sea entendida, quiero que Dios siga siendo el centro. La iglesia es madre, no sierva del rey. No debo dominarla, debo protegerla. Y cuando ella cae en error, debo corregirla, pero nunca usarla para engrandecerme. Si el altar se convierte en trono, hemos perdido a Dios y ganado al ídolo. La escritura divina es alimento del alma, y el pueblo debe comer. Por eso mando traducir, copiar, corregir. No quiero falsedades en los salmos, ni confusión en los evangelios. La verdad debe ser clara, limpia, exacta. La paz verdadera solo vendrá cuando cada espada haya sido tocada por la palabra de Dios, porque la violencia sin guía es ciega. Pero cuando el acero se somete al espíritu, puede construir en lugar de destruir. Por eso bendigo antes de pelear. Reinar sin Dios es caminar sobre hielo fino. Cada paso es un riesgo hacia el abismo. Mi escudo es la oración. Mi guía es la escritura. Sin ellas no soy rey, soy sombra. Y cuando llegue mi fin, no quiero coros de adulación. Quiero oraciones. No quiero mármol dorado, quiero silencio y salmos. Que me recuerden no por mis victorias, sino por mi fe. No por mi poder, sino por mi obediencia. La guerra justa es la que protege al inocente y castiga al traidor. No lucho por ambición, lucho por orden, lucho por fe, lucho porque a veces el mal solo se detiene con acero. Pero cada batalla que emprendo me pesa, porque sé lo que cuesta una vida, y sé lo que cuesta perder el alma en medio del ruido. Un ejército sin jerarquía es una turba con espadas. No me sirven hombres valientes sin disciplina. Me sirven soldados obedientes, ordenados, atentos al deber. El caos es el primer enemigo, y si permito que viva dentro de mis filas, no necesito enemigos afuera. Ya he perdido. Donde no hay disciplina, el imperio se pudre desde dentro. Por eso no tolero la desobediencia, ni entre los míos ni entre los otros. La indisciplina es una grieta que crece en silencio, y cuando se abre, ya es demasiado tarde para detenerla con decretos. Por eso prevengo, por eso vigilo, por eso exijo. Los desobedientes no temen al rey porque han olvidado temer a Dios. El que no respeta la ley, no respeta nada, y si no la respeta, debe sentir su peso, no por venganza, sino por justicia, no por odio, sino por equilibrio. Cada castigo que ordeno me cuesta, pero lo ordeno, porque si no corrijo lo torcido arrastra todo. La clemencia sin límite es el camino al colapso. El orden necesita firmeza. El rey que duda en aplicar la ley enseña a romperla. Un imperio no se construye con miedo, sino con orden. El miedo desgasta, el orden sostiene. La espada que infunde terror no dura más que la que inspira respeto. Por eso busco la paz, pero una paz duradera. Una paz que nace del deber cumplido, no del silencio impuesto. No todo enemigo es igual. Hay rebeldes que ignoran, y hay rebeldes que traicionan. Al primero lo instruyo, al segundo lo enfrento. No confundo debilidad con compasión. Sé cuándo extender la mano y sé cuándo cerrarla en puño. Un soldado que mata sin disciplina mancha su espada y su alma. La guerra no es excusa para la crueldad. Cada acto injusto debilita nuestra causa. Por eso ordeno antes de atacar, por eso castigo saqueos, ejecuciones arbitrarias, deshonras innecesarias. No quiero soldados bárbaros, quiero soldados del deber. Donde hay ley,
hay victoria. Donde hay caos, hay ruina. El enemigo puede tener más hombres, más armas, más ventaja, pero si nosotros tenemos claridad, obediencia, estructura, venceremos, porque la guerra se gana primero en el espíritu, después en el campo. Cada camino que construyo es una guerra que no tendré que pelear. La logística, la comunicación, el control de rutas, eso también es poder. Por eso trazo calzadas, fortifico cruces, mantengo orden en las provincias, porque un imperio que se mueve bien resiste más y ataca mejor. La paz sin ley es solo un silencio antes del grito. Si hay paz pero no hay justicia, esa paz es mentira. Tarde o temprano estalla. Por eso creo cortes, nombro jueces, doy autoridad a quienes saben aplicarla sin temor. El pueblo no necesita promesas, necesita reglas claras. La mano firme no teme extenderse al enemigo rendido. Cuando alguien cae con dignidad, merece levantar con dignidad. Sé castigar, pero también sé perdonar. Y cuando lo hago, no olvido, pero tampoco humillo, porque el orden que nace de la reconciliación es más fuerte que el que nace del miedo. Cada batalla es una decisión moral. No peleo para destruir, peleo para restablecer, para limpiar el camino de la ley, para quitar obstáculos al bien común, para recordar que no hay paz verdadera si no hay justicia sólida. Por eso repito, mando con firmeza, pero no con odio. Castigo con claridad, pero no con ira. Reinar no es golpear sin control, es golpear cuando es justo y detenerse cuando se ha cumplido el propósito. Quien trabaja por su nombre, muere con él. Quien trabaja por el bien, vive para siempre. No construyo para la gloria, construyo para que algo quede en pie cuando ya no esté. La fama es un humo que se disipa. La obra justa es una piedra que perdura. No temo a la muerte, temo morir sin haber cumplido la voluntad de Dios. Temo que todo esto no baste. Temo que mis errores pesen más que mis logros. Pero si he servido, si he mantenido el orden, si he defendido la fe, entonces puedo descansar. El imperio es un suspiro si no sirve a la eternidad. Todo lo que levanto será polvo. Solo lo que se eleva al cielo quedará. Por eso me esfuerzo en gobernar con justicia, porque la única victoria que importa es la que me juzga después de esta vida. Mi cuerpo será enterrado, mi alma será juzgada, y mi obra será olvidada o recordada por sus frutos. Que me juzguen por mis decretos, por mis leyes, por mis silencios, por las escuelas que fundé y los enemigos que perdoné. Que hablen mis actos, no mis títulos. No quiero que mi tumba esté cubierta de oro, sino de oración. No necesito mármol, necesito plegarias. Que los que vivan después de mí no me imiten, sino que me superen. Que aprendan de mis errores, que mejoren lo que dejé incompleto. Cada decreto, cada libro copiado, cada niño educado, ese será mi verdadero legado. No las batallas, no las fronteras, no los mapas. Solo las almas tocadas, solo las palabras que abrí, solo el orden que dejé como semilla. Nadie es grande ante la muerte, solo el alma firme permanece. Todo trono se vuelve polvo, toda espada se oxida. Solo la fe, solo la verdad, solo el deber cumplido cruzan el umbral con dignidad. Yo me presento con lo que soy: un hombre, un siervo, un rey que sirvió hasta donde pudo. Y si algo queda, que sea esto:
El orden es más fuerte que la ambición.